¿Quieres poner efectos de sonido en tus vídeos sin necesidad de esas páginas piteras que desgastan tu tiempo, tu dinero y tu energía? Pues mira mi amiguito puñetas, Filmora X es la solución. Simplemente corta una porción de video que quieras mejorar y dale doble clic, luego te vas a donde dice audio y luego al ecualizador. Ahora para conseguir algunos efectos especiales, ajusta el ecualizador como lo mostraré a continuación. Musgo. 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 Y esos serían los efectos especiales aportados por mí. Espero que les haya gustado y si es así, denle a like si quieren ver un eclipse solar en su vida XD. Hasta la próxima.